Birmongolni Gairing Berai Khiri Thai Final Rongo Jotono Lam Shogo Thai Angka Ujan Ghania Mara ADC Village Palia banga Sakha Jora Angka 10 am Nisimi 5 pm Jora Gairingo Maichu Chai Manai Fekjane Maniro Chai Nungai Mangala Walai Shuglai Rok Tang Lai Jadi Gairingo Asumna Sakang Booking Kalaidi Rangni Mari Angka 300 O Berai Khiri Naijangna Jora Angka Fungni damsini simi damba jora. Tipra hasteni mangfli obahaino kutsung mangfli boyal shitsajak Berai Khiri Thai. Joto lukurono naifai mano. Bureau Report Nokba TV. Kapani takok tai bukuk chong jeng oba haino no warnis mangplik ni bukhak tui jeng mangplik no ekdom naithotok tongthotok jaga thai jaga Berai Khirai je Gairing oba haino swnamjak tirpra haste o oba haino naithotok oba haino kuchung mangplik kasai phekya oba haino joto sikla sikli engthung joto bura burchik engthung Berai nani tei Berai Khirai jaga hangkai blai khe naithotok tei oroni je norok background no nugui mankana tuini kuchang boyar bai norok mankha hangke tei o rung rogo kaphaike tei o Gairing rogo phaiui norok time pass khaipaikya hangke bwsuk jora tui norok ni bwkha kwchang no tini o thaio no chwng sokai jagao takar jola amchai klaio obo wngkha Palia banga bokrok thai Gairing Berai Khirai jaga taiko hingke tini oroni o amchaini no khoroksa sinai nuknai wngui no khoroksa tipra mothani chremen wngui ang bobani koklam salaino mani swnamani bwsuk jora tui bisi rok kakha mani oro borok rok phaikya hangkhe bwsuk jora tui borok ni kaham response rok ta hangkha o koklam no tui no mani koklam salainai tai ko do sar no pilan khulumka Belai ke hambai sagari bahai tong nungla kaham tongo je tini o Gairing Berai Khirai jago phaimani bobo hai wngjakha nung bo sagari belai ke no bwkha tongthoka belai ke khasarangka mo tini Ujan Ghania mara ADC village bising khobjak mo kaisa Palia banga Sakha kaisa Berai Khiri Thai mo belai ke no naithotok mo tongthok jaga oro phainai belai ke khakjangka belai ke tongthoka mo ke esimni ke 12 takar jal bising khobjago mo herok nuguina belai ke tongthogo sini borok sini ADC amchai rogo जों रां पुइसानि रां थंग्रं बारिनानै हिंके जेमन जेनारेल एलेकारोगो बा गुबुन हास्तारोगो माहायरो नगो जे टुरिजमनि बिसोंथि खालायनाय गोबां मा रां पुइसा इनकाम खालामनो नगो अमायखनो सिनि एडिसि आमचाया बाहायनो जों माहायके खालायमां हांके निनि एलेकानि बागै डेभलप नाय रां पुइसा जोंनि बागै टेबो रां थं बारिनाय अमायरो खालायमां बेलायखन साव अमायखन फायनाय एलेकानि बररगबो अ ससियेल मिडियानि बिसोंथि नंनामोन कयनाय अ Berai Khiri Thai फायनाय फेबायदि फायनाय खोक नरबक इन्टारेस्ट मानाय खोक नायथावथाव जागा अमाके फायके आबन बागै आं नन कक्राझार हामबाय obo ki obo je Berai Khirai je Gairing Thai je swnamjak tongmani obo ki government ni kunu yagrok de tongro अमसुरले आनी थाने वो गभर्नमेन्टनि याग्रा दं आसला आइडिया करै तमखे मो बसिरे बलागिया खो मो 2000
21 pore no o je o berai khiri thai sinamjak ma ani idea o ani idea ma manita kai government ni facility busuk jorte bata mang khamaya abo banga sa ani idea thani ani thari no lai jakri nonglai wife suk phaikyo thairo ang tini baike wani sok baike o jago tini baike hingke joto hasini lukrok no tini ni o Gairing je berai khirai jaga o thai omo sik naithotok kwchung khlai swnamjak oro ekdom mane joto lukrok phaiui mane tongthoknani jaga thai swnamani bisingtwi lukrok no kwchar mungni tom tongmo lukorok no ani kasar mo no tongnai phaidi mohai rogo phainai phaidi nai phainai joton phaidi o berai khiri thai phaikangke oba keno borok goroni borok kaisani bisingte te kaisa relationship nai phainai nai lekhe nuklake oba keno je o tourism motoi jaga o mohai kaisa tourism khak naithok jaga berai khiri thai naithok jaga tongo o jaga no norokni bisingtwi khlaino elgaro tebo borok phaina phimanai tebo mohai kahamni bobishot tebo naithok swnamai mane hini ang asa khai ani bukhang monai khaida hingke sarni kisa sinimung rwi sidi ani sinimung to Somendra Debrma ang khorokja ani samaj seva khayo social worker suno hambai norok khnai mangkana belai kheno nangkhukmani kok sai khnarka borong gonang obahanyo joto lukrok hastini obahanyo jara nogo tongoi tongthogyang tongnai rok haikaba aram nangya rok tai ko hingke norok o thai rogo phakya hingke o thai rogo phakya hingke norok ni bwkharok mane tai kisa swlaijagana haima tongo wanama chinta tongmarok mane mogui tongmarok hingke bwkha srangyang tongmarok khapang srangyang tongmarok o thai rogo phaiui naiphaikya hingke tai kisisa bwkha sranggana haima tongo hingke obono thai swnamjak obo wngkha paila banga bokhorok je berai khirai Gairing thai je swnamani omsik naithotok hingke joto hastini lukrok no phai naiphainani bagui o tini o koktoma thumnai haikaba chwng o channel ni bisingtwi nokbar news ni bisingtwi chwng norokno obono kobogo jotono phai naiphaidi oro kuno kirina kwrui nijini borok mamang no jotono kungbara mamang mungsa pono wanana kwrui norok ni bagui malkhung tonjaknai ayang ukulukni parking tongo main gate tongo ajagan tonwi manai emni direct bo phaimano norokni bike malkhung rok tukhata hingke haipano oro to onek mane discipline khe tonrijak emni tukunani thai rwglak nokno Gairing karnani rwnai timetable tongnai gonta bwswk gonta kakha bwswk rok wngnai abo oro malik bai no salajita hingke chwng tini ni bisingo chong mono paithago mangpili tai bisa chwng phunukphinai oroni je naikani khlai tongnai oroni je tongnai baita koklam salaiui chwng video ni bisingtwi norokno manjui phunuknai naithani tam problem wngnai naikhe tam bo hairok koklam bo baisaui phunuknai ta hambai khapangni takhok tai bukhuk chong chwng obo haino takar jola haikaba modo Ghania mara obo paila banga bokhorok hunjago o Ujan Ghania mara sorry Ujan Ghania mara paila banga bokhorok hunjago o thai berai khirai Gairing thai tai ko go thaio omsike naithotok joto hastini joto lukrok no phai naiphaimani mangpili hingke o mangpili ni bisingtwi no social media o je viral wngwi tongmani tongmani ba hingke chwng tini haini hai chwng tai bisa mangpili joto lukrok ni bwskango tubui phunuknani bagui chwng tini ma phaipio kha tai bisa tini o thai ni o Gairing berai khirai thai ni malik bo bai no bo bai khe naikini khlai tongkha bini samung bo hai taibo imang rok tongkho khursaui norok bai koklam salai phunuknai bo bai taiko gasagari do muko thago kaham korungde tong Kaham no. kaham na Kaham no. nongo thai berai khirai swnamani bisi bwswk kakha Mo taklebe 2 bosor choli tongta 2 bosor kakha na hingke tabu Gairing tai rung koita rok tong rung tongo tuyo 2ta hingke hakungo 7ta tangjak tongo Gairing Gairing tai aboni tai da bari na tong tai khungsa tangmar na khu kulugri me yasak bai borok phaipurke haroko achuklai ma chalayo hingke tai kisim bisa tangai dihini borok ko bung narogo public borok rok jara phainai berai khirai khainai rok ni bagui borok ni demand tamo brok niko Gairing o maisu japhainani hingke agini live marok no kisa mutu khlaiui abo haikeno tongoi salsaphan chalangnani
Amhairok wansukui phailai borok masirok chalai tong phailai jata. Je o thairok phainai rok jokhon te pikini rok phlaikhe hangkhe o garing thairogo mane nungma chamani rok mane o nisha rok aborok boda elo khai. Nisa hoite ke anro angbo no nungya chaba chai ang sadu borok se nungnan chanan oro elabo krui. Sudu mai Sudu maisu cha phainani simi ang joto lukurok no kobok jakta. Hingke nung o thai swnamani bising tui mane government ni kuno yak mane tore tong subas. Oro borok phai naiphaikya naiphaima to block hoite naiphaii borok ano nini tabuk problem tamo ni sangui ang Sakha borok no ang tabuk tui bo nango tui rok nungjaknai ke current krui ingko chati rok bai ma choli hunoi borok stick light rok rwkha. Stick laile koite rok. Stick light 6tari rwkha. 6ta rokha. Hingke motor rok bebang Motor tui rok thepet bakha. hingke chung pherang current rok sokaya. Aborok le krui khu. Sokanya da tong. Aborok tabuk nung nok sani bagui tubnani kothin dongo tabuk phai mangalako. Hai ni sata hai ni nyau stick light bai choli ga dini borok abnori phaita. Hingke jara phainai berai kherai phainai rok no nini kwchar mung tamo tongnai o thaini. Ni ang joto lukurok no kobok go phaidi ani garing go ko maisu chaphai mano berai naifai mano laibu mani mangpili agi sini susu bara si song huk khlai garing tangoi hugo garing go maisu chai thangmani abati rok no tonglai chalai nailai joto no kasang khe maisu chalai thanglai nyan bai kobung ta. O swnamani o thai omsuk naithok naijeng nang swnamani tui sabuni wansukmung sabuni imang. Aba ani imang no oba ani imang no omo je khlaimani bebang ani imang tui nyamuk khlaijago. Hingke o imang rok tabuk successful dang to. Sogyako lama rok tongkho lama rok khlairna nango. Lama rok korikho lama rok ni problem tokha. Hingke tabuk haste hapang rok no nung tabuk lama rok ni bagui demand khainai haino bole. Ang borok no koinai ano o lama no kisa dati khlai rwkheba joto lukurok ni no hamari wngnai thanglaisu phailaisu khlainani osubida yangnai tabuk kho bati rok phaikhe belai osubida nglai tongkha. Haini bagai ang borok no kisa dati khe ano lama no khlairi mankha hambai haini ma kobokta. Hingke je phainai rok ni bagui discipline bobo hai tongnai jara oro tabuk garing kanani hingke price rok busuk tongnai hingke tai mane room kanani hingke price busuk tongnai hingke garing o tongnani time table rok mane phungni koitani simi khulukjak tai sari ni koita jara muthupjak a time rok no kisel lukurok no. Abo khe ang phungni 10ta ni simi ko khulugo aran simi tonglaioi chalaioi ko saringni 5ta jora. Asak jora khe jani nogo ja kiphilainani sarik salthang kangkhe ba nei asak jora nang tonjago. Hingke o room rok kanani hingke busuk rok. Abo room kanani khe gonta kaisa jora kasawui gonta kaisa romoi asugui chai tongoni kangkhe khoroksa 50 taka. Khoroksa 50 gonta o. Gonta o. Hingke waisa gurugui phai nani bagui khe khoroksa 20 taka. Aba khe nat Hingke mane bo baro khe borok bangkuk na. Bangmani ko shonibar roibar. Ya bahai rogon bangta. Hingke o borok tabuk to गोबां दा फाइखौ नाने ब सिजनाव मासिं सिजनाव बरक फाइखौ ताबो कलमानि टाइम कलमानि टाइम फाइखौ आनरका तैनि बागै कलमानि टाइम को तैनि गिरिजागो को गारिं कुसुग्राव सिमे आसलाय चालाय फैयो तैयाव बिसिन थाना नाया ओंखायनो नि सिनिमुं कि सारि आनि सिनिमुंखा बिरमंगल देबबर्मा उजान गनिया मारागा सभा बजिन्द्र पारानि Aurangchani takhuktai bukhukchang nor khanai mangkhana o thai berai kherai jaga je belaikkhana naithok tripura haste o obo belaikkhana kuchung mangpli kasai phekya o bhai tini nokbor news mangpling bukhak tei norokno buskango mangplik tubui ma phaimani ke o bhaino oro thai berai kherai je khainani bagai nogo achugui burung tongmasalai oro phai maisuruksa phekya obongkha agini city no nasigui mukumu hukumu narakmani chini tripura sarokni culture je o bhai Gairing ni mane Gairing ni no rung Gairing no Gairing ni no rung Belai kino gothok jak o takmani o wamani o mokolni o wansukmani o imangrok success hani blena
Belai kena wan sumung kaham o bahkene tirpra hasto belai kena tagar jola je yang o amsa yo je paila banga bokrogo o musike naithotok kubun jagani silai suwoi oro thayo suke oro paigila khaima tongo belai khe naithotok ke joto rangchani takuk tai bukuk chong norok naifedi kuno kirina kwrui tiprasa amchai obo gari malkhung rok bo norok phaimane gana wono tonmanai kuno kirina kwrui oro malkhung tonan bo ekdom safety kaham no tei berainani bagai hinkla belai khena kaham kuk kephaidi rangchani takuk tai bukuk chong jeng bini kokduk number redono o kokduk number tui norok phaidi jara phaina musung nai rok gnai tong nai rok rangchani takuk tai bukuk chong no obono kusarmung tongnai nokor news mangpling bukak tui phaidi kahamni bising tuino norok kaham ke phaidi berai phaidi joto lokorok no hambai kulungka.